Apa ini? Kagak pantas pakai bahasa arsip, pakai petnya begitu, pet bocah. Iya. Begini, Mak, datangnya saya kemari. Kenapa tuh? Saya menitip ini anak. Oh, yang kemarin Memet ya? Iya, yang kemarin. Ini, Mak, dia mau taruh di sini coba, Mak. Dari mana makannya? Kita sendiri makan susah. Ya, yeah. Jangan nggak percaya. Ini anak makannya nggak banyak, paling seharian 2 liter. Tapi biarin, Mak, bakal ngebantu-bantu ini. Iya, udah nomor. Bukan kempeng, camping. Ya, camping itu kan mulut situ, mulut sini camping. Camping dia nggak bisa mingkem. Oh, bukan anak orang, gua kepret lu. Bilangin malu deh ntar. Ya. Gua baru peluk. Sekolah nggak di kampung? Oh, sekolah, Bang. Anak lurah. Oh, iya dong, Bang. Ayo, Bang Ali nih, Mak. Masa nggak sekolah? Kelas berapa? Hah? Kelas berapa? Saya? Oh, saya sudah. Assalamualaikum. Oh. Hah? Assalamualaikum. Lu rindu sama gue? Nah, lu kan nanyain gue. Iya, Bang. Kenapa? Ini kalau orang tempat saya bilang angah ho. Apa sih lu? Kalau artinya apa tuh? Angah ho apa artinya? Angah ho. Artinya apa? Artinya? Artinya. Anget. Ho, pakai ho ya. Iya. Oh, begini, Po. Po jangan datang, jangan kaget datang saya kemari bahwa ini anak satu, maksudnya. Si Mamat maksud lo. Sini lo, Mat. Duduk sini lo. Di situ di ban duduk ntar molos lo. Maksudnya saya menitip ini bocah satu di sini. Hah? Menitip bocah tuh. Apa? Bocah. Oh, nitip di sini. Enak aja. Bagaimana gua kasih makan? Bagaimana duitnya? Lu mau kasih beras, kasih makan? Hah? Malu kan ngomong kayak kacang direbus, Mak. Enak aja nitip di anak orang di sini. Dengar nah, dulu. Satu aja gua gak keurus, apalagi datang sampai 2. Tenang, biaya saya atur entar. Lah, lu dari mana punya duit? Pok, jangan nggak percaya. Jangan nggak percaya. Bang, Mak! Sini deh, Mak. Bang. Si Mali nih, Mak. Sok keren nih, Mak. Laganya. Bukan sok keren, ya. Kita kan bijaksana saing tolong menolong sama kan, Pok. Iya, Mak. Sok keren dia. Udah tua-tua, dilancongin aja pakai ngeroin emak. Sama emang lancong sih? Lo baru nyampe bakal mantu. Apa kabar, sehat, Mak? Alhamdulillah. Bakal mantunya. Lu jangan sok tahu aja lu. Bakal mantunya. Anak, ho. Pentil jamu bede, jangan ikut campur. Itu ngomong-ngomong, pet hijau kemana? Udah kayak Chaplin. Apaan? Pet yang hijau. Itu topinya kok merah? Ah, ini pet naif. Ini apa? Suka bercanda keterlaluan. Ya, baik. Siapa yang nukar pet gua? Hah? Siapa yang nukar? Siapa? Ini pet siapa ini? Kagak pantas pakai bahasa arsip, pakai petnya begitu, pet bocah. Iya. Begini, Mak, datangnya saya kemari. Kenapa tuh? Saya menitip ini anak. Oh, yang kemarin Memet ya? Iya, yang kemarin. Ini, Mak, dia mau taruh di sini coba, Mak. Dari mana makannya? Kita sendiri makan susah. Ya, Pok, jangan nggak percaya. Ini anak makannya nggak banyak, paling seharian 2 liter. Tapi biarin, Mak, bakal ngebantu-bantu ini. Iya, udah nomor ban. Dia memang kurang terimanya nih. Orang banyak rezekinya, Ti. Bener, Mak. Apa rezeki di lu doang? Biar kayak begini rezekinya ada. Nah, buktinya nambal ban aja sepi. Mau masak aja susah. Siapa tahu ada dia di sini, iya, rame jadinya. Ya. Oh, gitu kan? Mudah-mudahan aja, Mak. Begini maksudnya. Iya, Bang. Empok belum tahu barangkali. Ini anak Pak Lurah. Hah? Anak Pak Lurah, Pak Lurah sana, Lurah saya, Lurah Empok termasuknya. Emang bener tuh? Mesti dihormatin. Udah laki. Iya, udah sekarang mau di sini aja. Iya. Temennya Mama. Saya mau Mbah tinggal di sini. Tapi harus dengan catatan. Catatan apa tuh? Pagi. Pagi. Sarapannya ayam goreng. Tuh, dengerin tuh. Goreng. Ya. Daging rendang. Tuh. Nah, malam fried chicken. Wow. Li, dengar, buka Tengari, lintah goreng. Ya, bu, lu lah. Kalau nggak begitu saya nggak mau dititip. titipin di sini. Lah pulang mana gitu jalan, Ki? Tapi nggak apa-apa Bang Mali, nggak apa-apa nek. Enggak Lu apa aja? Duit dari mana lu? Soal tidur ngirit ntar setempat tidur mama. Tidur makan. Makannya? Hah? Kalau makan segala percikan, segala rendang. Gampang, Mak. Ya, ini sebetulnya tadi yang dibilang chicken itu cuma ini nggak biasa. Lu cari parang koret, lu aritin rumput, lu campurin sama kangkung. Ya, kenyang makan sama dia. Itu chicken, ya. Chicken. Dikira kita kambing. Ini nanti kalau Pak Lurah udah pulang dari Bandung, baru saya palanin. Jadi ini bener-bener anak Pak Lurah. Iya, soalnya benar. nggak usah tinggal di kelurahan. Nanti orang tanya, siapa itu, siapa tuh? Kan jadi lebar tuh mulut, mah. Lebar. Begitu. Oh, di soek. Beset. Iya, Mak. Lagian Pak Lurah mana berani nyampurin dia sama si Titin. Bisa berabe penghabisannya. Soalnya bukan apa-apa. Ya kalau apa dia tahu, bininya tahu kan jadi rame kan kagak Iya. enak saya. Iya, masa seorang Jadi bapak sini ya. rakyat. Tenang Iya, aja. iya, Mau makan, mau minum, mau apa. Iya, Pak. Minta aja duitnya gue ganti. Li, Oh, Ya. balik. Oh. Pegangin. Apaan lu? Ngapain? Ini. Mana? Ini apaan lu? Lu tadi lu mintanya begini. Nih. Ntar malam minggu kemarin jam 7. Halo. Nihnya. Muka lu mungkin matang aja lu. Nah, ini Pak. Lu mau kemana? Hah? Mau kemana? Saya mau dinas lagi ke kelurahan. Buru-buru amat ya. Udah lah. Di sini ngapain? Ya, murah itu mah. Bang. Ntar dulu jangan buru-buru. Kenapa? Saya belum disangoni. Sangoni apa tuh sangoni? Ngomong lu kagak ngerti gua apa sih? Dikasih duit. Ya bilang aja duit ntar kalau gua datang. Ya, nitipin. Eh, Disangoni. lu kalau mau tinggal di sini biar tahu diri sedikit ya. Bantuin nih si Mamat bengkel nih. Oh, beres. Tuh. Kalau soal bongkar-bongkar, saya memang ahlinya. Oh, iya. bongkar. Bongkar. Bongkar mesin. Ah, bongkar apa aja saya ahli. Tapi Kalau masang masang? enggak bisa. Datangnya saya ke kemari ngabarin, ya. Kabarnya apa tuh? Ngabarin dia nih bapaknya udah pulang dari Bandung. Oh, Pak Lurah. Oh. Udah pulang. Pulang. Pulang, Met. Li, Ah, Li. asik. Nah, ininya udah ada dong. apanya? Ininya. Ya udah tadi udah ada udah. Bukan tuh, dia makan 50 kilo beras habis belum 3 hari. Oh, kegedean bohong ya Til lo. Deh. Masa 3 hari punya segede gini makan 30 kilo, 50 kilo. 50. Maksudnya minta diganti. Iya dong, janjinya bagaimana tadinya? Tenang, Po, soal duit Kan mah. orang susah. Jangan khawatir. Dia ilang nenek-nenek gue demen jomblang. Apa sih? Lah kayak pun waru rubuh. Coba mohon kesadaran, ya. Kenapa? Udah tua, nggak pantas bercanda di situ. Besok sekolah ngantuk, cuci kaki tidur sono. Lah gua kayak anak TK. Nih, Wah, malah duitnya banyak amat. Iya, 50 kilo sama berapa tuh susu segala macem, makanannya banyak. belagu lu. Loh, biar sehat toh, Bang. Susu diminum air beras telan lo. Lu kayak copet lu ah. Bukannya kayak copet kurang. Gampang ntar gua Pak Lurah bisa Bang, bang, bang. Ada lagi, Bang. Apa? Ini kemarin saya ini pinjam sama mama Nah. Maksud lu? 30.000 buat ke Ancol, Bang. 20. Bilang aja 30. Lu gua budak kagak denger. Itu mah yang minjem lu bukan urusan gua, masa lu yang minjem gua yang ganti. Loh, abang kan yang nitipin saya di sini, abang tanggung jawab. Kan bilangnya segala-galanya nanti saya tanggung jawab. Bilang gitu kan? Gua mah jadi ansip miskin mendadak sih badan nih. Ini mama mau kemana mama? Oh, Papa, Ntar dulu, seorang satu. Mau kemana? saya mau ingin jalan-jalan, Papa. Oh, jalan-jalan ke pasar. Ke Cipanas. Oh, Cipanas. Nih, duit, nih, duit. Ah, siap, Ambil. Siapa lagi kalau bukan di sini? Kasih. Berani tuh, Mak. Ada 100 ya? Hah? Nggak apa-apa. Jadi termasuknya Baba 3 bulan nggak terima honor. Lah gua diambil sekaligus duit gua. Ya, Mak. Hah? Jadi lu tahu kan? Iya, Bapak iya. lu udah pulang. Iya, terus? Kalau mau datang agak siangan kira-kira jam 10:30 lu Iya, datang. iya, Sampai Bang. sono ya. Nggak perlu ke kantor. Iya, Bang. Meninggal ya. Terima kasih nih. Ya, lagi ada urusan. Mak, meninggal, Mak. Iya. Ya, ya toh. Ya, ya. Balik lagi nanti. Dadah. Abang, dadah abang. Abang bapak. Hah? Bapak dia kan dinas. Oh, dinas. Yo. Iya, kalau abang itu pakaian preman, kalau pakaian dinas begitu bapak. Iya, iya. Sekarang lu beli beras, gantiin. Sama ini ya, Mak. Iya. Mau masak ya? Sama beli baju ya, Mak ya. Iya. Baju. Mat, Iya. urusin temen lu tuh. Iya. Lah Bagaimana, Pak? Ya gue sih sebagai mantu masa gue dukung di. Ya, gue dukung. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Lurah. Oleh-olehnya mana nih? Ada. Ada belum ya?